Hello, Siri. Hey, see, I don dey tell you say if you wan talk to me, dey talk to me with respect o. Forget say I dey date you. My sister, I'm older than you. Eh, that 5K abi? Eh, no worry na, I go call your side tonight. Na work I dey do like that, I go call your side, no worry. CD, CD. Eh? CD be too sure. Oga, call passenger now. I dey tell you say I no dey okay. Na hospital I dey go like this now. CD, I go call you back, no worry, I go call you back. See, my brother, I no understand o. If this Magwa no full for passenger, my brother, I'm not going anywhere. Oga, do you want me to die young? I don't want to die young o. I don't wanna die young like I got one. Just dey play. Hello, my dear. I no see bike for street, na why. I go soon reach there now. Ah, ah. I don see one Maruwa. I go soon reach airport now, eh? I'm coming. Still times old and I didn't see that. Airport, airport. Yeah, na enter now, 1K. Ah, ah. Oga, wetin happen now? 1K as I. You wan build house nko? Madam, I no understand o. I tell you say I dey build house for here. See, madam, if you wan go airport, 1K. If you no wan go, dey go. If you wan go, enter. I go pay 500. 700. 500. Yeah, na me dey go. Airport, airport, airport. Oga, make we dey go now. Go where? See, mama, if this Maruwa no full for passenger, ain't go anywhere. Na wetin I dey tell am be that, make we dey go. I tell am say I no dey okay, say I dey go hospital. If you say I get another money like this, I for board another bike, but I no get. My son, this guy is not okay now. Make we dey go. Me sef, I dey go airport. You wan make I miss my flight? Madam, you go miss your flight. Okay, my son, you know what? I go pay for the remaining two seats. Make we dey go. Eh, 3,000 like that. No be one five. 3,000. One five. 3,000. Na one five I go pay. Eh, yeah, na money from the bank. Ladies and gentlemen, please, you no vex o. I wan go buy fuel for that junction, abeg. You wan tell me say you no get fuel for this Maruwa? I no get fuel for this Maruwa now. I don tell this brother first now. Abi I no tell you? You no tell me now. Ah, see, guy, na wetin I hate the most be that o. I hate when person dey lie on top me. I hate am. I dey tell you, I tell you, I tell you before. Don't tell me say I no tell you. Sha dey go, abeg. Then I dey come. And in 2 minutes, I go reach here. No tey o. Madam, abeg, no vex o. Oya, make we dey go now. Wait o. Where the fuel wey you talk say you wan go buy? Eh, madam, I no see fuel o, but no worry, eh. The one wey I get for this Maruwa, e go carry us reach airport. You dey mad? So you get fuel for this Maruwa since? Eh, na top up I wan go buy for station. I wan use am top am up. Yeah, make we dey go now. Brother, brother. Eh? Wetin happen? My son, you know what? Make we dey go hospital like this, abeg. This one, e go soon kpai o. Eh, you know what, madam? You go help me push this Maruwa front small. No be my fault o, na this Maruwa. If I no push am, e no go work. How I go push am? Na front or back? Anyhow. HOKOLOKOBANGOSH. I no wan wahala. My son, wetin happen? See, I'm not going anywhere again. Since past 3 hours now, wey we don dey waka all this estate, I no see any hospital. See, I'm not going anywhere again. You know say this guy is sick. Ah! Wetin happen? He don later die. He don die? No, my flight dey go so. Na your flight be that? Na my flight. Madam, don't worry, eh? We can still meet up. E no go better for you.